Kubika ubwatsi bw'inka mu kinogo. Ubuhinga bwo kubika ubwatsi bw'inka mu kinogo, ibyo bita ensilage mu rurimi rw'ikinyamazuru, ni uburyo bwiza bwo kuziganya ubwatsi bw'ibitungwa. Ubwo bwatsi bufasha mu kugaburira ibitungwa, na cyane cyane mu gihe hari ubukene bw'ubwatsi nko mu gihe c'ici. Ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, bubicishije ku kigo Seniya cyo kwiranda, ikomine n'intara ya Bubanza, kijejwe kunagura amaraso y'ibitungwa biciye mu kubangurira ibitungwa ku rushinge. Ubutwara ico kigo, Butoyi Merikiyoro, aratubwira ingene ubwo buhinga bwo kubika ubwatsi, aribwo bita ensilage mu kinyamazuru, bukorwa n'akamaro kabwo. Twebwe muri kino kigo cyo kunagura amaraso y'ibitungwa dusanzwe dufise amashuri ariyo dukuramwo imbuto zikoreshwa mu gihugu cose mu kubangura ibitungwa. Dutegeza kuzitaho bikomeye, nico gituma mubona uyu munsi twaje kubika buno bwatsi hano. Rero muri kino kigo turafise imirima y'ubwatsi, na cane cane nk'uko mubibona aha uyu murima turiko turaca ni imbingo zimwe bita banagrass, aha nizo dufise, mugabo turafise na pennisetum, hanyuma tukaba dufise n'ibinyamikerera bitandukanye nka stylosanthes, turafise n'amakariandra. Ahanini nivyo dufise hano muri kino kigo. Ubu buryo burashobora gukorwa ku bindi vyose vy'ivyatsi ibitungwa bijya, byaba biri mu rutonde rw'ibinyamikerera canke uru rutonde rw'ibinyantete, iyo ari bibisi canke vyumye, bimwe bita ibisigazwa vyo mu murima, kubera tugomba kugira kino kigo ahantu bashobora kwigira ubuhinga butandukanye, na cane cane mu kubika ivyatsi. Hariho rero ubuhinga bwo kubika ibi vyatsi biba vyavuye ku binyantete, akarorero nk'ibicericeri canke bijya bisigazwa vy'amasaka canke ibi bigorigori, ku buryo ushobora kubibika ukoresheje ya urée azote, wa mwavu ukunda kumva. Udakoresheje urée, urashobora gukoresha ishwagara imwe bita calcaire, barashobora kuyikoresha nayo nyene, bigatuma vya bintu igitungwa kidashobora gushikira kubera biba vyamaze gukomantara, ubivanze n'iyo urée canke n'iryo shwagara, biratuma bicagagurika, igitungwa iyo kivyihereje kikaheza kikaronka vya nkenerwa. Ubwo buhinga iyo bwakozwe neza, ubwatsi burashobora kubikwa igihe kirekire kandi bukagira akamoto keza n'akanovera keza. Ikinogo ingene bagitegura, murabona ko ku mpande n'impande turashirako amasashe kugira dukumire ubukanye bushobora kuva mu ruhome, bushobora gutuma ivyatsi vyacu bibora. Ni ukuvuga ko ngaha ivyatsi bigiye ko nta bukanye buzova hanze ngo bwinjire indani, canke ngo haze udukoko nk'imiswa ngo byinjire indani. Twamaze kubishira mu kinogo, tugapfunga neza, bizosha neza. Kubera ibi tugira turabitsindagira neza ku buryo atamuyaga usigaramwo. Abantu bafise uburyo buke buke barashobora kwibaza ati: "None jewe ivyo bintu bariko baravuga nzobishobora?" Ibi nta numwe atobishobora, kubera udafise kariya kamashini arashobora gukoresha umupanga akabutemagura neza buke buke, akabutemagura neza. Atashoboye kuronka mélasse canke bino bigori, urashobora gushiramwo umunyu, ugaheza ukabubika neza. Ico kinogo kimaze kugarwa neza, haca bakurindira igihe kizokugururirwa kugira ngo ubwo bwatsi bugaburirwe ibitungwa.